أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الملك العظيم، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله المبعوث رحمة للعالمين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. عباد الله، اتقوا الله تعالى واشكروه، واعلموا أن يومكم هذا يوم عظيم رفع الله قدره وأعلى ذكره وسماه يوم الحج الأكبر، وجعله عيدا للمسلمين كما جعله من أفضل أيام العام وأعظمها. وقيل في مثل هذا اليوم وقف النبي صلى الله عليه وسلم خاطبا أمته فقال: يا أيها الناس، ألا إن دماءكم وأموالكم عليكم حرام إلى أن تلقوا الله كحرمة يومكم هذا في شهركم هذا في بلدكم هذا. ألا هل بلغت؟ ألا هل بلغت؟ قال: قلنا نعم. قال: ألا هم اشهد، ألا لا ترجعوا بعدي كفارا يضرب بعضكم رقاب بعض. التلا تنتلا دنيا نفهم جيكو كنترون الجنسو بالتلا فين كنت لا فني الفين كنا لبه فين كنا لا منت تنتلا لبه تنترولا بس من سنت كيلم فو التلا تلم من سباتي من سومن نهاندا باللودما بتسيري أنكو محمد بافنا صلى الله عليه وسلم أهمن كهينو كيرا دينتي هنان كان كسوني نمو باما أنا لا سيبني مالو وقال عباد الله نسلان التالانيا تعالى من سكالنك nga jansa nga lon ko bilu ngoy mulum balatinya lummen ni marigo ha darajo kotata aha fin ko kotata aha to wala ko hijulumba akwata aten den misimoyen saliloti ko me aha ten nyamena lungol be to samante timen kata sawalu to mentality ana be to bumbati ko bi ñu hondo lungol en kila hilo sallallahu alaihi wasallam abe kuma la man toliye akoyen o ya ayuhan nas atal mawaliyo alladna aflolu naliyo lolu bata haramu yalma halata altala talalum menna bi kola ul bata haramu yalma aldul kani nyongo kandi abele ko me bi lumbe haramu yaral menna bi kawo inde haramu yaral menna anan sato inde horma yarin nyamena yalla mbata kila la siba yalla mbata kila la siba iko konko kiyo kon kila mbata kila la si akoko mari ji sedeya bari nambe silan naliyenne alkani ko saji tambo kola allah ke kafiro ti allah ke fisir wallati altalama albelo hadul nebo alkana oke bari misilmolu walo salo menjenti salo nyimu kila lati halankan kila nambe lamari kila menna halaka furi kere hennola anin nemo nan moholi mohobme bela kafuri kila amen na hanto su hera ko baro ma anan hamabo habo hukon dingella sal kila men na haya mari salo nin jakko nin sunwalla anin hijo akurata hanto su to nya fo nin sungijo ko kan anin nyinya bayel na alingan na sungel ge kibiluwo mulum balati kila sallallahu alaihi wasallama akon yandi wasil man qata'aka koy mo hojo ki mo menni tegela darin biluwo modum kende balati مسلموليه سلوا من قطعكم وعطوا من حرمكم واحسنوا وعفوا عمن ظلمكم واحسنوا إلى أقاربكم. نهى النبي صلى الله عليه وسلم في مثل هذا اليوم أن الظلم والكذب والخيانة والزنا والربا قالوا كلا صلى الله عليه وسلم بلغة من جنتي أمن لفي وفنياف أمن لفي لجنفاته أمن لفي لجنك أن الربا نامو أن يهندون مومي بلا كفرجة ونغم بول لبيلو والهدي التالاي أن سيرا كل نام يهندون مومي بلو كيو فنامن دي على وكان نغم بول لبي نكجان سراتي مارغولا نيمو ما ننك تعالى مسلمة نيموتي وكي جان سلاتي ولن كجان سرو من جنتي نيمو رمو التالا نيمو كان التالا جان سالا نيمو لا فلما تا نيمالتي hatubu janso men jenta tan samo kunna dia fi daraini inna shukru lillah ibadatun azima dalla alayhi al-asfiya hatu altala janso men jenti batu balamu altala hala mo senu walu ahi tamben fenma wala hatu altala fanko ibrahima ma wa inna ibrahima kana ummatan qanitan lillah wa ibrahima takamanto kilinati men belo altala
حنيفا توحيد متلاتي ولم يكن من المشركين أمن تفلان كفو دوتي من سابلا على الجنس وسابلا أكون يندي كشاكرا لأنعمه أبتتجنس الرارة مالقول نيمولا وكمل اشتباه وهداه إلى الصراط المستقيم مالقول لا تاسقان دي هاكندا سلو كمن بتلندي أمن دوما وآتيناه في الدنيا حسنة وإنه في الآخرة لمن الصالحين والله الدنيا جاء أنيما لا نهو سينا تفهم بلا الكامل سينم فنا إبراهيم جنجي مالا قنلا الموكل النالي أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه غفور الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر عباد الله ما أعظم هذا اليوم تتعلق فيه آيات المودة والمحبة بين الناس وتزاور وصلة الأرحام وتغمر القلوب المؤمنين بالمحبة ومودة في هذه الصبيحة يضاحي المسلم بأضحيته وهي سنة نبيكم محمد صلى الله عليه وسلم وقد ضحى بكبشين وقال ضحوا وطيبوا بها أنفسكم فإنه ليس من مسلم يوجه ضحيته إلى قبلة إلا كان دمها وفرثها وصوفها حسنات محضرات في ميزانه يوم القيامة. عباد الله بيمو لمبالتي لمن مارغو هام بكاوين التالا بولا لمن نكنو تامن سيلو باللانكن ماري مهولي لمن نيهون كانو بمهولي تيما لمن كان كلي نيهون كونتو لوتي anim bari nyaaji joko lungo mumino son de meli be farin ne nyon kan wala bi lungo menjenti bi sa ho nyummal mu kanna tegero luwati mu muslimo li sila la haya kanna tegero menna ndum sunnati men ke tankila muhammad la sunnati sallallahu alaihi wasallam nkila men na hala yambo sahaji gi bafula akoko ta konyen sallallahu alaihi wasallam kalillah yang kanna tege bi alaha alfanel jaha mondila bi women joti musulman to kere ni sila la hayna labi ha nyatilin tilbola fayelo anagulo na tenyu inde haki yam bara nyumati inde hatara ila balansi ne hinno balansi la ila bara nyuma balansi la alkiyama lo sini mala yanga ndu sila musa ma wasala koko la yanga ni sahoto karwara dingela se mo wasala na koto na tabati womenga sankilinga dafa ninso anin nyagoma womenga sanfulo dafa hata baluni dun sile membe jangaru lito monte membe leburi sayanga tolla lebo menna umeke nyimti abeto fusa mantena to nyima mumunti ato kending anato nyima hatugum la he menje tibadi la alala manimbe fe mendila alama hakane ho nyabo ho sugandi ha sugandi nyanyina la yang fa kanna tego wato abe tarim bi tilbolama dia abe tarim bi sal kola nyinama atabula salo til sabanyo hotil jigola la hayai menga fisato ni ha tala sigi sabati sigi kilingeta kilinde ho ke sadahoti kilinde ho ke hadiyati ho di ibari ngel ma ha ke bar na diarati la hayai ngalong altala hajin te fen nato hajo be alnyas Allah bawo kamala amebe yenyawo nyandima yafengaga habola la yalsubolto aqulu ma tasma'una astaghfirullah li wa lakum اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين اللهم اجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا ارحم الراحمين اللهم وفق وسدده واهدي ولا تأمرنا اللهم سدد لسانهم اللهم ابدلهم بالمدد من عندك وارحمهم برحمتك يا ارحم الراحمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.